Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam udara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Gebrak acara Betawi Fashion Week. Mau suka apa enggak suka, Oke, mau nggak mau. Seni budaya itu urat nadi bangsa. Oh, Nggak akan hilang budaya dan Ada yang lebih gede lagi. Kalau kita perkenalkan sejak dini. Seru banget acara kali ini. Ciki ngendut, hai gayung, tonton sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam udara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Bujuk lagi ngerokok gue begitu ya. Yang masalahnya itu? Hah? Yang masalahnya? Lu bujuk kita mah sampai selebar jagat sih ya, Baji. Kebanyakan salam tuh orang enak, harus sedep. Kebanyakan salam soalnya. Oh gitu. Iya. Iya, jadinya buat bikin Salam nasi. baru, salam baru. Jadi kayak bikin nasi uduk. Hari ini kita mau gebrak acara Betawi Fashion Week gitu. Apa tadi? Betawi Fashion Week. Itu punya rambut. Buset, kita juga bingung nih, week rambut apa weekend Kalau gitu. ngomong harus tahu artinya. Ya, jadi Betawi Fashion Week itu weeknya itu weekend. Oh, weekend. Itu libur, libur itu pre gitu. Ya kalau prank nggak dibayar. Kan ini lagi rame, Mbak nih. Lagi rame acara SCBD Fashion Week. Nama SBD itu apa? Gua nggak tahu dah. Sudirman, pokoknya yang daerah Sudirman dah. Kita nggak tahu yang kata Orang tahu mah ini orang tahu bisa dia mah. Orang paham dia mah. Ya, yang kata bocah-bocah pada pakai pakaian segini. Oh, yang kemarin pada diusir-usirin. Nah, itu namanya. Orang tahu juga dia mah, Ra. lu kan tahu dari mana tahunya nah? Lihat TV, kemarin. SCBD apa ya? Pokoknya ujungnya Depok apa lah. Iya, nah gitu. Lah. Kalau Baba Haji memang kagak tahu. Lah di lingkaran keluar. Lihat TV. Ke Indo aja kayaknya ke Indomaret. Oh, Emang ngomong di TV ongkoh. ya kalau dia mah radio ditonton, TV didengerin. Nah, iya dia mah. Terbalik jadinya. Jadi kan kalau di sana mah fashionnya ala barat. Tahu gak barat? No, no. Itu Cengkareng Barat, bohong tuh. Ujung buset yang kata orang-orang bule. Tiap Iya, hari mah itu. ditanya, kalian tanya. Itu ini yang pakaiannya ada ke barat-barat yang serba Pokoknya perubahan. yang wah lah. Ya yang wah. lah. Nah kalau kita mau bikin Betawi Fashion Week yang pakaiannya itu tradisional kayak gini. Dapat. Ya. Nggak boleh kelihatan itu. Hah? Nggak boleh kelihatan. Iya nggak boleh Iya. kelihatan pokoknya. Ntar kita Rapet. jalannya jangan begini lagi. Selebel, selebel. Najis. Jangan begitu kita begini. Ya. Oh, ya, gagah dong. Buset, goloknya gua segede longga-longga. Begitu, pokoknya kita saksiin di lokasi ya. Dadah gayung. Ya, tepuk tangan untuk Pak Ale. Anak Kebayoran. Inilah dari Meksiko Crew. Luar biasa. Terus. Ya, tepuk tangannya mana nih? Ya. Terima kasih Bang Alay. Lanjut, lanjut. Bang Senai. Bang Alay. Dari yang mudaan. Wih, mulai wih. Iya, Wi. Lu jalanin jurus. Ayo, sepongnya dua pakai sedikit. Buka, buka, buka dulu. Tepuk tangan untuk Bang Ali dari Cingkrik. Goni, TV Bambang. Iya, sepongnya dua pongnya. Takbir! Allahu Akbar. Ya. Ini momen yang susah nih. Momen yang jarang. Mudah-mudahan berkah sama-sama tercurah di tempat ini, di tempat saatnya hilangnya pandang lomba. Ya. Nah ini Lebaran Pandan gitu ya. Jadi sekalian acara Betawi Fashion Week atau Pandan Fashion Week. Gila, edan edan. Jabat tangan. Rosidi Babadul. Langsung ke sana ya. Lu Haji Rosidi, ente ke Haji Rosidi. Nah, nanya-nanya doang. Gimana acara ini gitu. Capek nggak pukulan gua. Capek kagak pukul lagu, ngengkek begini. Jadi kita mau balik ke Serapang. Terserah dia mau tanya. Kemarin apa lu beneran? Apa? Lobet ya? Sini kita nanya buat Haji RW. Sini bentar. Ini. Nah, ini beliau bukan mau salaman. Dia pakai beliau ngapa? Kalau beliau kan sekonyong-konyong. Ini batu apa ya? Ini batu, ya batu be, nggak tahu namanya. Kagak tahu namanya ini. Kagak. Jadi banyaknya kagak tahu. Ora, ini kan kijang badur, Ini kijang kipar. yang mana yang mau dibagi ke saya? Ya, iya, Bang. Ayo, puyeng dia kan? Makanya udah pas ini, Oh, udah gitu. pas. Berarti emang belum rezeki gua kali. Ya. Kan Bapak Haji Rosidi ini. Kan buka tuh miring. Pandan semua ini mah. Iya, maksudnya ini model-modelnya pandan apa? Dia tahu merek dah, yang mana kan. Oh, ini pandan merah. Ini ya, tahu merah. Lu kan pakai gagal, lemah, kayak gua walaupun atuk. Ini malah pendos. Doang. Laki-laki penuh dosa. Dua doang. Iya. Nah, sekarang kita keliling-keliling nyari orang yang batunya gede-gede. Sini bang, ada bang. Ini pandan apa ada bang? Oh, ini Nasmut. Nasmut. Iya. Sama. Ini kapas ya. Beda. Ini apa? Kapas. Kapas kapas. Beda. Beda. Sama. Sama. Bukan pandan oli. Kita keliling lagi. Gua lagi nyari batu. Ah, batu oke. Tadi udah no, si Aki. Aku enggak. Udah. Kita keliling kemana ya? Ayo kita keliling cari yang Dapat aja tuh, Pak. Situ, Pak. Gedenya, mana? Pak. Bukan punya aneh ini. Pak, Hah? pinjam pantun, Bapak. Oh iya, gua bantu dulu. Ini momen yang susah nih. Momen yang jarang. Mudah-mudahan berkah tambah tercurah di tempat ini, di tempat saatnya hilangnya pandan lobak. Ya. Secepatnya. Ya, kita tutup apa ini Semari karena emang udah sore, gue takut hujan. Sekarang kita balik ya, Pak Haji. Ya. Diem baik sih lagi. Udah matang belum? Kok belum ada, saya ngeliat orang pulang gua ini. Iya makanya. Orang rupa-rupa amat, ada lawas. Tapi kita lihat segini banyaknya orang mukanya kagak ada yang sama. Kagak ada sama. Oleh serupa. Iya, Pak. Paling cakepnya Sakun. Beda, beda. Iya, sama Pak RW itu. Lagunya main micet lagi di tua. Oke, makasih buat semuanya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Luar biasa. Ya, kita balik. Nah. Pulang ah, pulang ah.